kemari mah nyari kerjaan. Mamang tuh. Yang lugar-ligur be asal ada pamilis di paling depan. Untung ada ketimbang salon dangdut ya. Ya mamang lu mengdandanin kayak begitu cuma calo. Itu dari dulu kan hasilnya mana? Ntar minjem kemarin, ntar minjem Dibilang kemarin. belum bang, belum. Rezeki mah bang nanti turun. Saya udah berdoa, ya Allah, ya Rob, belum. Assalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Itu dari dulu kan hasilnya mana? Ntar minjem kemarin, ntar minjem Dibilang kemarin. belum bang, belum. Rezeki mah bang nanti turun. Saya udah berdoa, ya Allah, ya Rob, belum. Sampai kapan udah bekelir ke buah bakalan hasil? Di sembahyang gua ada jarang deh, asal ke masjid lewat doang. Ngomong Jangan sama ngalukin baik. orang sama bae sendirinya Lah, kayak begitu. gua kalau lewat masjid emang Apa emang sembahyang? kagak. Ya kagak tuh lewat doang. Asal ada aja pongan mbak, malah nandak nyawer gua bukannya di bakal bini. Tuh, terus ngadu dah lu mah. Asal ada dangdut apa yang rok-rok pendek itu mbak, malah bakal nyawer duitnya bukan bakal. Iya, kemarin gua ngeliat dia mah di belakang Iya, panggung tuh. dia mah. Bukan mbak, buset Iya. tuh mbak. Belakang panggung kesetrum gua. Mana coba tuh? Ada mamang gua tadi bilangin beli di belakang dia nih. Nih. Tuh, mbak. Ngomong, aduh, gua mah sekarang heran sama orang sekarang. Iya, kalau gablek duit romannya sama bini pelit. Sama biduan mah romannya. Kadang-kadang bang orang yang kayak orang baik kayak saya bang susah bang rezekinya bang. Lu samanya tuh lu sama si Mawi bukan ngajarin ponakan lu yang bener. Dan dia dulu kagak bener bang, udah lama dia mah. Dia mah mau baik. Disuruh nih baba maksa bae kata orang. Eh, gua mah kirain gua be, dia mah bener tadiannya Takut roman. lu kagak laku. Lah kemarin ada yang mau sama juragan tanah. Iya untung lu kagak diurut kan. Noh, nikah ondel-ondel Kalau lu. juragan tanah ada bini ketiga lu sampe ngasih. Baba malah nyuruh nikah sama dia ini. Ah, ilah, hidup saya jadi belangsak ah. Enggak, tapi dulu mah dia apa tuh latar belakangnya banyak dulu mah. Iya latar belakang gua lega. Pikiran gua begitu kalau tanah orang, bapaknya ngurusin tanah orang. Kan dulu saya bilang dulu bang. Tanah GG. Saya bilang dulu kalau mencari laki yang wibawa. Apa? Wibawa. Lah, mamang gala-gala wibawa. Iya bawa motor. Tuh, Bang, denger apa, Bang? Bawa Bang? mobil, wibawa. Lah saya kemarin bawa sendal apa? Gua malu. Gua bingung masih keluarga Lu pikiran. uyuhan lu masih gemuk dah. Coba kalau dah, gua kalau bilang mikirin dia itu lihat badannya itu. Apa yang diarah coba? Gemuk ya, Pak. Nasi basi. Saya kadang nasi basi tetangga, saya comotin, saya goreng lagi. Iya lalu jadi astagfirullahaladzim. Jadi Allahu Akbar lu mah jadi begitu. Itu bini lu itu ya. Legala nasi basi emang lu soang. Enak Dia mah aja. asal tangga orang tangga hajatan dia mah orang boleh masak bininya. Suruh bantu. Ini. Nggak boleh masak. Iya, dia bantu sana makan-makan di sono begitu katanya. Dia Iya. dia mah kagak boleh ngeliat bonjit dimasak mau langsung diuntel aja dia mah. Lah, dia di rumah udah ada lauk, Bang. Udah ada lo nasi, lah saya makan di tempat hajatan doang. Jangan terlalu melas. Kalau ngomong ke rumah orang tua tuh bawa bahasa, bawa obrolan yang senang-senang. Jadi orang tua tuh kagak kepikiran palanya. Bang, kalau emang kenyataannya begitu mau bagaimana? Emang abang yang bawa saya susah bae, no tanya bapak no. Lagian bapak sih mau nyuruh. Oh. Tapi kalau ngomong mah bener dia. Ya kan? Lagi ngomong, iya, lagi ngomong bener. Oh, kelakuannya mah. Ya Lu maksudnya kalau ngomong jangan bawa cerita kalau bawang. ngomong orang ngerem pisan bocah nih. Iya, maksudnya Emang dulu emaknya bang ngidam apa sih bang nih? Kalau ngomong gua wah wah wah, wah gitu. Dulu jadi bingung sama lu pada ini. Lu datang lu kemari mau munggah, lu bukan bawa makanan yang enak, bukan gala bawa sirup yang manis. Terus Lah datang pada lu pada ribut di sini. Nah ngomongin nganggur, lu lagi kemarin ngomongin belum. Ya, saya ngomong bener lah bang, saya emang minjem lah minjem bukan ke bang. Kalau bisa embung sama, bagi ke embung sama, pinjem. Ya apa lu ganti aja dari zaman dulu. Utang cengkol disebut-sebut baik lah. Lu mau berapa kali kali cenggoh? Dua, 7. ah dua saya inget lah. Lah ada catatannya ono. Sediain apa palu jadinya dia itu. Lagi jadi dia pada Emang 7 bang, lah banyak kantong saya. Datar minjem, datar minjem. Abang rentenir kali ya, sama adek begitu. Lah bukan masalah begitu, aneh kalau lu bilang kata mau ganti, kalau hasil mau diganti, boro-boro. Ini namanya mamang tukang kentang pergi berlayar punya utang kagak mau bayar. Tuh, begitu bisa. Iya kan KUA bokwe bolu status WA jalan-jalan mulu. Apa kalau lihat mana dandanan itu lihat apa? Udah kayak orang kantoran. Kan penampilan bang itu jangan kalau sama Penampilan orang-orang. mana pakai kalung gede kayak Seikoji pisan rumahnya. Untung kagak nge-rap dia. Ngomong sini dewek kan kuncing orang diajak. Dia mah lagi anu, penyewa karir. Hah? Karir. Iya. Wanita karir. Nih anak gua Ben yang kecil kalau pagi udah jualan. Jualan. Iya. Pak. Iya. Lontong, ah, lontong gitu. Gua resep tuh. Oh, Pak Lontong. Iya, jualan udah jualan dia mah. Oh, keliling. Bukan di rumah ada tukang dagang lewat, Pak Lontong. Oh, jadi bukan jualan itu minta jajan sama gledek kali. Hujan nih. Hujan. Iya makanya Pak Lontong, Pak Lontong. Sebenarnya kemarin Anting gua banget. ada yang ngajak kerja. Iya. Gua gak mau jauh lah. Di mana? Gajinya cuma 5 juta, gua males. Oh, sombong. Di tengah laut. Di tengah Itu malah jajannya susah jajannya. Di tengah laut tuh coba Bak bayangin mau kerja mau ngobrol sama ubur-ubur kali. Aduh, aduh. Jadi gua bingung duit buat apa coba kalau di tengah laut. Ya, iya sih emang. Lah kalau kerja tengah laut ngobrol sama lumba-lumba kali. Rencana gua lu mau gua mau aja kalau mau. Oh, gak amat tengah laut ngapain? Kerja samanya. Ada no saudara saya. Samanya, Mbak. Mbak, saudara saya no Mang, kalau mau ikut kerja Iya, mah betul. 10 juta sebulan. Tuh Bang ini Bang nih, saya Kalau utang abang saya mau ganti. Ini mah. Ya, kira-kira kerja apa tuh? Lu ngapa harus mau? Gak kerja itu 10 Iya, juta. saya mah kagak bisa, Mamang kali bisa mah nih. Ya apa dulu coba? Nabokin sapi sampai jadi abon. Pukulin tuh sapi sampai jadi abon. Aduh. Naboknya di kiri dari kanan. Iya, pokoknya mau nabok bagaimana kek? Yang Sampai kiri gua kan nabok lu. Gitu, Mang. Aduh, gua udah pegal banget kursinya sama lu pada. Ya kemarin gua sih, saya Bang mau minta doanya, Bang, Mang gitu. Ini ngomong saya kasih minum nih. Itu minum mulu. Tadi saya kayak disuruh gua saya nyendok. Gua mah begini, boro-boro kalau pinjam kalau Waktu saya Bang, waktu udah sore Bang nih. Kalau nggak ada. Kalau ada ngomong. Orang ada, gua orang mau pinjam bakal pinjemin lu lagi. Kalungan lu pinjam lu kalungan. Kalungan jangan, bakal anu lebaran. Gua kayak dipet gua ganti. Kagak bakal lebaran. Ya boleh ya, iya. Siapa? Kalungan gua pakai dulu. Kagak bakal lebaran besok. Mau apa beli baju? Tiga kali lipat gua ganti, tiga kali lipat gua ganti. Habis lebaran gua gantiin. Ya, tahu lu punya dia, saya mah kagak berani. ya, Bang. Ontong dikasihkan. Gua bakal diganti yang udah-udah gak yang dia pakai, dia minjem dari dulu orang bakal Ya, diganti. ilah dibuka begitu gimana dia mau ngasih sih Bang? Lah dia anak gua. Sudahlah, sebelum duluan lah. Saya minjem sama anu be, Bang Madun lah. Tidak, lu minjem sama Ya. dia lu. Terus mau keliling kemana? Gua sama gua. Jadi kalau hasil kagak gua bagi lu. Hah, ilah lagu-lagu galak hasil bagi nyalok tanah. Tuh, Wi, mamang lu tuh kerjaannya begitu, be begitu. Lagu mah dandanan keren banget begitu. Iya, makanya saya kemarin gue emang minta doa juga satu, gimana caranya biar lancar. Emang udah beberapa bulan ini kita belum begawe gitu. Gue mau Wi, sebagai orang tua, ontong lu pinta, gue doain unggal sore, unggal malam, unggal subuh. Oh, Doain anak, doain mantu, biar lu pada sehat, biar lu pada berkah hidup lu. Ya kalau andainya lu nya Romana males banget. Iya, Bu. Mingser up dari rumah. Ya, mingser kemana? Ikhtiar. Mincer kemana ikhtiar lah, ikhtiar udah keliling sono sini si Sego. Ya itu yang gue tadi bilang, ontong malu jadi orang mau dagang getuk kayak mau dagang apa kek. Denger apa kagak Bang kalau diomongin sama orang tua? Ya, gua- No, kali mah no, mak lu megang duit kali mah 200.000 mana kalau lu bakal modal. Jangan Mbak, jangan jadi kasih ah. Dia mah kalau timbang 200.000 gua ngapain dia mentebak rokok lagi, rokok lagi. Ya kagak, maksudnya kemarin gua mau emang gua minta modal, emang gua nyusulin lu aja. Kata gua di rumah kagak ada orang kemana ini? TV doang nyala. Hidup lu nyusulin gua. Bukan, takutnya lu dapat diculik megaloman. Gimana gua? Tuh Mbak, orang ada anunya kan Mbak, sama bini Mbak. Lagi siapa yang mau nyulik lu seperak gua kagak laku. Lo, no, Gitu-gitu kan lu takut kan kalau gua pergi dari rumah? Ya kagak, maksudnya nggak ada yang masak, nggak ada yang masak. Karena kagak dimasakin doang. Sekarang mau begini apa, Wi? Ini kan besok lagi dikit lagi besok munggah bulan puasa lah kan kudu makin lebaran orang perempuan mah, Wi. Nyari duit apa, Wi? Mau kuli-kuli apa ke di pasar? Iya, saya udah ke pasar ke sono kemarin. Namanya emang belum ada kerjaan yang cocok, Mbak, gitu. Kalau ada yang cocok kok. Kayak kemarin aja saya jadi dealer motor kampung. Itu akhirnya orangnya mah diambilin lagi sama orangnya. Akhirnya motornya gitu. Orang asal setiap orang datang ke rumah ngomel aja. Jadi ya kayak teman, kayak model pegawai saya gitu. Pegawai-pegawai saya pada pergi nih, ngomel baik. Karena kan kadang mumpung lu belum pada punya anak, mana musim hujan begini ya. Ontong anu baik apa elunya. Ontong pada ribut baik. Biar hidup lu berkah. Lu kudu sembayang apa, Wi? Kudu ibadah dikit mah. Wah, saya emang sembayang, Mbak. Alhamdulillah dah. Iya namanya. Ngapa? Ya alhamdulillah apa? Bilangin sih lu sama orang tua begitu. Ya pokoknya ibadah memang lagi saya perbaikin, Mbak. Sedikit demi sedikit gitu namanya. Orang dia mah kulak-kulik ya pilih-pilih, Mbak. Dia mah kerjaan pada pilih-pilih mulu. Wah, kagak gawe-gawe urut gawe. Yang udah-udah nih Wi, ya zaman dulu gak gue liatin orang kalau nyalok ya, kalau lagi hasil ya hasil. Kadang-kadang sepatu udah habis tiga orang hasil-hasil. Iya emang. Hujan, Mbak. Masuknya dalam. Ya dah, Mbak, masuk dulu ah. Hujan. Di dalam udah masuk sono, di dalam dah. Ya. No, nemuin anu no. Singkong ada katanya. Mana Itu, nyai lo habis goreng singkong lo. Iya.